Inkan a, o, kisabamon, imalok sa kanya mati, agay high blood nga talagan. Sige a, padasam. Ta kaymon sa mapatalaw ti balayan. Diak a kuano ka, nayunam ti kararag, ta ar-aramidim, ta ano ka, agpatotoo. Talaga agkararag ko, promise ak ken Andres, talaga agbaliwakon. Mo met ngarud agkararag. Mo met a. Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Basta ikkatim la diay aprona, basta nadalus a diay bagisna, napanen, nagimas ngata. Sabagay, si Tonam, paksimulang, inugnigna. Pero no kan bibiyay, diak mamatay. Awan a, nakapuy ka ngarud a no kasdiay. Adu ti mabalin nga kanin ata, bibiyay. Kayatmo ngamin a diay gastos ka pay, ken nagadu met ti kuarta, ti paraan, no mapakanmo a diay bibim nga inka magastosan. Diskarte lang ba? Palibasa ngamin, puro tinakaw ti ammom, puro instant. Dumiskarte kami ti nasiata, diay lumaban ka parehas. Apo. Siguro dayen, agbalbaliwakon, isu agtartarengan biben. Agtaraken ka nga agpayso, ket iyasam iti kanin a sabali nga tao. Agremedio ngamin sarilimon a, lakayangkan, kapuy-kan. Pangako met sunan na sunat balat ti kanin ti bibikon. No papadumi ko rod, tulong mi kini kua, bingkrudo. Gapu impangakona nga suna mangsaguten, ammo tulongan ay, tulongan ba, ta no naparpartak. Kuno latta, agsapul latta, unya di kay nabutan. No napartak ti progreso, madi nga iyasasam la ti sabali nga tao. Sabay, tama ka, tama, iyasasa ni Andres sa maming. Diak ngarud mabagkat, kita mi nakadadaw, nakadagdagsan. Apo met, nadagsen ata, maysakikit. Mangala ka ti dua, tallo, pat. Ata ni, mabalin atan, malinay no kayo luto mo, naglag-an. Naglag-an. Nagsumao ka pa na, bilangam kami ni, ata lang ni alam ni, mabalinay, isunod mo lang ata, eh. Tayo na kay, balag ka lang unay. Eh, kasano met sao ka mga sao, kasano malpas ti kaykayawag no kasta ka? Siganda pa, sao nga sa, sungsungbata la ta bagbaga. Kano madi ka koma nagsao, diak koma isungbat ko. Kaan apay ta, darmo ti tano nya pamukaman, ati nay. Isungurod mo, ta sibubuo. Kisabam, tatay ka pay dita. Imbes nga malpas ti kaykayawag, alagtoy ka mga istorbo. Apay nga isungurod ko ngay ata, nakaganganos pay. Ati lang nan a, mabalin pay. Kaammo met nga mabalin. Tapos kasta. Inkan a, o, kisabamon, imalok sa kanya mati, agay high blood nga talagan. Sige a, padasam. Ta kaymon sa mapatalaw ti balayan. Ay, parang tungod ti sapul ti kuttan. Di kangkong, di balangeg. Wag lang sapian ka ti kua. Kinasadot ta, sigurado, mamaobra mo. Ata nga style mo, ammok ti style mo, eh. Tama din, baliw ako. Nagagit. Adu pay ti tugtugaw mo di sirok, akasa, kaysa di maobram, eh. Ay, pahinga ka mo basit, ah. Pahinga? Ano pahingam? Kagudua aldaw, trabaho, maysa oras. Ano din mo? So, awang mangyariari nga nasiata biag mo ta kasta ka, eh. Dapat sursurwi mo, namamin nga dapat nga sursurwi mo, nay, lumangay kan. Kaya mo nga bagbaganda ka latta nga mutalingay. Basi ka nga ay, amo lang ububram ditoy, naglingkas mao. Nagmayat nga rod agtambay. Kompleto ak ti turog. Kanayon nak pay nabartek minalem. Adda pay ayudak. Samantala nga iti trabaho na. Trabaho nga trabaho. So pay awan kuarta na. Tapos, bam tatag, gagagitak. Pares talaga ang trabaho na. Ngem depende ata, ah. Ano, kua, diskarte ti tambay. Adda ti tambay nga adu kuarta na. Apay, depende pay mata, mait. Ngayon, adda ti tambay nga nalaing dumiskarte, uray tamba-tambay lang ata, nalaing agsapul ti kuarta. Apay, malaw. Gutudok mo lang ata, nay. Ila, ibaba mata ta, kua. Siak tulad ti mangyapan damdama jay. Inka banta jay. Eh, baka nakusulan, bakit? Ay, nalugit sa tayo, ma'am, nay. Ano na? Ano, may Naden! Tatay, kay nak malwan, tapos tata, kasta ka? Ala, sige, ah, malwan na ko. Madi, lulukon ko lang, bakit? Ikuha lang kumadi, ne, inikat ko lang diyan, ay na, so binakkat ko, ne, nariga mo tayo, ne. Abay pa iti balay, ajay, kaya sano nga inumuli, di, padira, di, anay, di, awanay. Inanay di balay tan. Kat diya anay. Wen, bakit nga? Ni, nagrugit tayo, ma'am, ni. Palusot ka, bay? Nakita niya, ibagkat ko yun. Ni, total ka ni, dapay mo na bannog. Nagpiksa na ta. Ati, damdaman ni, balsigak pa, ano kaya mo? Lumalpas ka dita, ibagkat mamin dagita kaykayo, ha? Awan ti rumrumor ti balay. Kasano ngay pay? Dagtoy mo nga agtagtagbat. Kano kayatmo ko, Jack? Agkayaw. Ana, mabalin? Ay, ukis ti sabam. Alangan isurokmo ata ani diay uneg balay. Talangga nga talaga. Apay, naggulo ka nga tungtong. Kuana datay, awan rumrummuar ti balay. Mas talangka met kaniak. Ukis ti sabam, dinak nga kasta-kastaen, a. Palbasem ketdi ata, inta umuneg ketdi balayen. Ket ngarud diayen, a, ta malpas ti ar-aramidekon ne, ket sao ka met nga sao dita, makikita mo kita nay, nakasaransan, kaiwek pay dagita. Ana? Tambay ka? Kasano ka kakarta? Apay siak? Tambayak? Hindi mo kakarta? Hindi man. Kinagkapo mo ta ulom. No dati makitam ta nga pagkakuartaan, mabalin ka pumursinton, makisali ka no kan, kasdiay. Apang ko siksiksik ti bagbagay? Apay ta isilsil mo ata bagim. Kitam pay la nga diskarte da no nadiar aramiden da. Samo tuladen. Kunyari da, kasta nay, dagwilwildeng. Oo. Asik da kurad. Di mo na, abuya, diar aramiden da. Oh, no nasursuro mo adiay, mabalin mo aramiden adiay. Oh, kumontrata kami no ka. Sabagay, mabalin. Ta no dami la ti kua, mangyari pinagbiag mo, uray papasya-pasyar ka lang ita, dati masursurom. Sika ngamin, sabali ti masursurotam, kay so, kasta ti mangyariari biag mo. Ay, madin baak, balbaliwakon. Tatay bang next day. Amam da makitek ta agubra. Sikgakon. Ta masursuroak lang. Maninribom nga baga nga agbaliw kan. Kaya niya tatanay, kasta ka met latta. Di tatta, agbaliw talagan. Tsaka kuano ka, nayunam ti kararag, ta ar-aramidem, ta ano ka, agpatotoo. Talaga kararag ko na, promise ak pi ken Andres, talaga agbaliw akon. Mumit nga kararag. Mukmut, ah. Kasta lang na yun. Kasi lang. Kasalong. Apo, pati pinagkararag, alalanganin ka pay, o, Alanganin pa, tay? Ay, ukis ti sabam ketdi. Nakarigrigak ka, katungtong. Sika agluto diayen, a. Siak pay tatta ti narigat nga katungtong. Kasuna mo na nga sumampaw ditoy. Nagulo mo la tatta ti pinagkaykayok. Tapos, kastaen pay tao. Amo la garud nga awan ti kayo, awan pay paggatang gasolin. Reklamo ka pay lang reklamo. Rigat la ti kasi nga biagen ay, apo. Ina pay gamin amin, isubo ko, mabalin met latta kasta nga katiddugen. Sunto mo lang nga maibus, marunot to mo laeng. Mabalin na maisudsud, di ka lang kasta ni. Ipaputod na pay laeng. Ania, ti kastoy nga biagen aya. Daman to atan. Apo, imbis nga madi siak agluto, siak pay ti agluto. Ako. Riya ko sip. Medyo nadagsen mo la gayam, ah. Mga takilo na tao. Mabalin sa mo na ilako, ate, ay. Ikro, dita kan, makapisapol ni Andres, itungtong kami na kanin ti bibik. Awan na ibusen. Kailangan dati makanen. Wala, ti ni Dimsi Bulatin, eh. Kaya ti makalding, ati madi makatal na, mga. Didi! Pasusim ti anak mo, apo. Ay, nabusog da nga tatay. Susukayan, ah. Yan.